Babe, to met dan to dipin. Babe? E ou la? Ki arive? Ey, to koz for mwa la gramatin. Ey, to pa amenn mwa vwazin. Ki arive, ou pe tale la, ou penwar? Koz trankil. To pa kapav kriy mwa dousman pou tann twa, mwa. Me ki arive, travay pa pou ale zordi? Ki travay? Non, mo pran enn semenn konze dan travay. Ki, repete? Mo pran enn semenn konze dan travay akoz football. Enn semenn konze to pran la? Wi, me sa bann football ki pou zwe semenn la. Pa kapav rate sa, pa bizin football sa. Ase. Tou dimoun la, se pa travay. Tou dimoun dan lakaz, bann pran zot, preske tou dimoun, zot, i pran semenn konze. Pou kapav gagn sa bann football la. Ah bon? Wi, parski semenn dernie, ou pran de zour konze, sa semenn la, full ou dan lakaz la. Non, sa, ebe, Coupe du Monde, sa pa kouma tou le semenn, mo fer. Sa pa ankor, ek so penwar televizion, res alime tou enn nwit la, mo sia. Non, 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 mo finn alime la, mwa. Enn kou, mo la soupi, to pe vini la. La, mo la soupi. Mo ti pe gete la, fer. To sanse, mo leve, mo fer so dipin, get li, get so zar, enn kou, get so zar. Hein? La, mo esti mwa ki res dan lakaz la, pa bizin al travay. Misie divan, divan, li sonn sak pou li ale, la, li divan, divan pou li ale. Hein? La, akoz football, ou res dan lakaz enn semenn. Hein? Mem bon rol, hein? Lazourne. Mem bon rol, mem bon rol. Res dan lakaz enn Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.